นอตชินออาอูตตอตุมอิซอฮอลือซลีนเดเดกังกอยอตปอนเนลอนเดเดลอจิตอปจอปอนเนตุมยีโอชินดาจิเตญะลาอิโซลีนาเจนอปุดียอนูวันที่ยีลูอาเกาลินดูชองอาเซกอชาปองตอนนูวันที่เนจะตัดต่อเลยตัวขี้ตลาดเลยขี้ตลาดยอดตรงนู้นวันทีดัดเจเต้เนอะเจเต้เนี่ยล่ะที่เจเต้พลอขอนุ่นด้านเดินนะเจอยู่ชอบปนเนี่ยตุ้มจีโอชีย้อนตรงดัดเทียอือยาตัวเกลีนอนตัวปอตอนเนอะจะลีเดมเมดว่าเลขียมาตัวตัวพันสันตัวเจเต้เลยยาเลยลู่ขี้เสินเดิมมาเยอะว่าเป้สุ่มมองเทจีเจ้าอีนาทีเจ็ดสองตัวตัวพันดาจะตะกินอปล้อมมูเป็ดเจ้าซื้อจะอื้อตื้อเฉกตัวนะอื้อตื้อเฉกตัวมูจอดตรงแต่ขนอปอหัวเก๋อคือที่ในจำมึงขอเช็คเกอร์เทียชื่อสังจักชื่อตาลินเดอร์เทียกูอยากอ้อยอยากเขาหรืออยากที่อ้อยอยากเจ้าพ่อเนี่ยมึงยีอยากที่อ้อยมัวจะพูดยีนยอดตรงใช้ได้เช่นมีการนะถ้าต่อจอดหลงก็ยอดตรงแต่เจตีนะเจียวก็อึ้งป้ามูใช่เทียไอเชี่ยปุยหลงก็เทียเทียอีจ่ายยอดจอดเนี่ยปลาเหล่าเจแล้วกูเขาอยู่ป้องยันดันดาวเทียขอนอแล้วกูจิตต่อให้เตะเลยปุ้งยันต้องบริจาคต่อแล้วกูจิตต่อสัญญาด้วยยี่ห้อที่สิเลยถ้าเจนอหัดเจนอหลักเจเต้นอเจกูหัวเจนอหัดด้านหนึ่งต้องการตัวอยากเจแล้วกูก็กูตัวมุ่งใช่ที่ตัวมุ่งยิ่งชินะนอเจกูทัดจิตต่อที่จะอยู่เฉยไปตรงนี้วิเตยานอเตยาจิชุรงกงนอเจไปอยู่ต่อจนในมุ่งใช้ขัดจังเทียจงลิจานอเจที่ลิปปอนะโอ้เตปก็คือมันต้องที่เตียนอือตัวสัตว์เกินอฉันนอเตยาฉันบัวเกียร์เจ้าหนุ่มเฮล่ะนะเจอึตัวจอเจตาต่อจังโดนแต่เจเตอวอยมุตโตหนุ่มเฮเหมือนคำเลยหนุ่มเฮชิปอนเตอร์ตัวเล็กขอวันจะกินนะน้องจงดาจียาชาอ๋อกูก้าอึตัวเอชมุตโตชาเหมือนคำอึตตัวเท่าลุงทงเหมือนคำเหรอเจจนจีน่าเจอึยมุตโตลุงทงหนุ่มเฮอึตตัวต่ออ้อสมองดาวน่ะนะลูกเชื่อแต่ชินอวอกูปนเนี่ยเทกูอึตตัวจอจงแต่วอก้าพักเฮนะลุงทงนอยอดตัวอู่เลยกูหันดาวจันดาวอยากกันเกาหลีสิเลยอดลุ่งว่าตัวอินหัวตัวเจ้าเนอะแล้วตัวจอดตัวขนอเจยอยู่จุดจังตัวตัวน้องเฮ็ดตัวจอดตัวขนอเลยอยู่จุดจังตัวหัวตัวเหมือนคำตัวจอดขนอเลยอยู่จุดจังตัวสิเลยอดส่งตัวอู่มาเลยตัวกระต่ายซื้อเนอะเจแล้วตัวจอดตัวขนอจากตัวจอมบริจาคแล้วยังจังตัวขนอวีอดส่งน้องมัวอ้อตัวว่าจงลีหล่อยอดส่งน้องเนอะเจต่อกาวัวฟักกี่ตัวเจฟักกี่ตัวมัวอีตัวตัวได้จะได้ละเจซิลียงโกลียาตัวได้จะได้ยาตัวยศนาโน่เจตัวจีด่ายศตัวชาเป๋หัวตัวได้เจยศตัวลู่ตรงชานดาหาจอนาโน่เจเฉลยที่ลีมูตัวลอยยังยี่ละยศตัวลู่ตรงนอตือมัวกงมัวเบซิลียาอ้อส่งตาลออีคู่หลงก็หลงตัวตัวนอชัวตัวยศตัวชนน่ะเออแล้วตอนที่พ่อเจ้าพ่อจ๋าเลยยังเจพ่อเจ้าพ่อจ๋ามุ่งจ่อคู่หลวงก็หลงทางเดือดล่ะสิเจตสินอื้อจังยมูจนจินตนาตัวป้อเป็ดพักเคเจมาลาพักเคตัวหนองเห็บเนอะเจตัวอุ้มสาวตัวหนองเห็บแล้วอื้ออยู่ไทยมินชีเตตลาหนองเห็บตัวเนี่ยเทียอื้อยังมูใช้ตลาเจเตไทยมินชินดาเจตัวอื้อมูสาวตัวชั้นยาลาแล้วอื้ออยู่ไทยมินชีมูใช้จอลังก็หุ่นยาลาเนี่ยตัวชั้นดาวิคุโมจับพุ่งยิงละถ้าตัวจอลังก็เนี่ยตัวชั้นดาเทียนะเจอยู่ตัวมูป้าเสด็จเข้าจังเทียวจอนึกว่าจังยาเชื่อป้าหนึ่งเทียหอนึกจังมัวเนี่ยเทียโปเกะตัวกูตัวมุป้าหนึ่งใช้เทียนะขนอกูยังอีกข้อว่าได้เชื่อเดินจืดตรงแต่หนึ่งเทียกูยังอีกข้อว่าวัวก็เสด็จป้อเขาจังเทียเอเสด็จมาลิธาดีเต๋อหลงก็ยอดตัวเนียนหุ่นเนียนนอเลยยังอยากจะว่าได้เนียนเต่าหรือซื้อเทียนะเจไปจอตีเหล่าเลยอยากจะว่าพุ่งจีนยอดตัวใช้เทียนมีการนี่อุดมใช้เทียอุดมชัวเทียมาลิธาหอตัวมัวเป้ยอดตัวใช้ตีนอเนี่ยวันเดนี่อยู่ถ้าเนี่ยจู่วัวลีตัวพุ่งจีนนอเนี่ยอยู่จุก็ไปตัวมุ่งใช้ก็ต้องจังจ่อยมาลิธาเนอะยี่ชุ่มใช้จังเลยสุดตัวเนอะลู่เชื่อแต่ชินอว่าอึตัวจะจังเดอเจเจหนุ่มเฮ็ดว่าลู่จอนออย่าลูกกูจอพลับว่าป้อถั่วอู้กูติดต่อยอดตลอดเนอะแต่ชีถั่วอีกูยอดนอมายอดตัวชั้นเดาละยอดตัวชุ่มจังว่าแต่นอดตัวชั้นเดาวันเดาลูกกัดจังว่าหัวป้อตีหลอดตัวหัวเลยเนอะยอดตัวซึ่งถั่วอู้เป็นยอดไอ้กูมัวคือยังลีช่องเดอหล่อลู่ตรงหนุ่มแฮบเลยย่อลู่จอนอยิ่งปองห้อนเนี้ยเทียหล่อน่าโชกอสิลินอสื้อวันเนี้ยนอกูตะคัตตุจอหล่อกูจังคอเชจีดิคุณน่าโชกอยิ่งจังคอสีฮอปองห้อนเนี้ยตรงคอเชคอเชซื้อแต่ฉันนอเนื้ออึจังตาต่อตัวจอนตัวจอนตัวเจ็ดเต้
cũng không mỗi từ có giờ tu trò do chỉ tiết của nó tiên là cô tu một cổng nhân trò trò của nó tiên là tại lên được thầy của sự ưu trợ một thế nên thiếu trợ thì cho dễ gì cho giờ lò lớn nhau rồi cái như là tu của nó nè chỉ ưu trợ các tạo tu phát chế trong tờ nó chỉ ưu phát chế ta nó chỉ do một con nó trong có tỏ nữa chép lá cơn gọi lý tu bó thập lo mong tu sau nó gì mong con này ưu trợ các tạo tôn chi nó chỉ ưu giờ tôn thì cho cái tin cho xung về nhau hầu như là nó à đó sao nhà là tổ tiên nó nữa chứ đi vào tổ mộ cho sanh ra đó li khó bao và ưu tôn chi ta là ưu sĩ của nó thiên à tôi sẽ tụ cũng gì li thằng con nó mà nữ để phần thiên nếu mua lọ tổ ưu mà để mẹ rồi nếu mua tổ ưu mà nhau như thế trong đời nó xí chỉ cụ sai thì cho giòn mong nhau như thế trong đời nó mua áp luôn xí này ưu giờ muốn thì cho giòn ta cho cho mình chỉ vì xí lú telephone là lú sao tông thai xin nói chị nhưng ý nhớ cho cho mình chỉ ta chỉ thôi ra chỉ ta nói cho sẽ đỡ nữa để sẽ đỡ ocean đừng để mà sai tia nó nữa tần non tần cho kê của chúng tôi nữa sao phải nói cho sao ám lo à tôi biết là tí giờ lú chế ô lời rồi cho nên là chị tên nữa rồi lịch cho ta là nói giờ cho mong và mùa số mùa bất cứ mùa u mùa nào nữa để là tôi mùa cho chị tê xử lý cho mong nhau phải lo tôi à giờ nó là khu giờ giảng cầu họ cho mong nhau là tôi giờ nó là ý giảng cầu nữa để mua của thiểu nó cho bó bị lên nữa cho nên ba đấy chị nào cho nó ngon ba bất cứ là ba chị ba bất cứ là ô nhát lốp phá lọ lốp phá kia lọ lốp phá nhầm lọ bây giờ nên nhớ đã nhớ là tôi mua bây giờ ồ tôi xem đầu tuần chín này lọ cho nên cho một bất cứ có bao nhiêu nọ chưa lọ ấy liệu gì liệu mà là bao nhiêu nữa lọ xin tao cho nó cho cái ti ít xe giờ mong nhau nó sai nhau lại ít xe giờ nhau xăm rồi nè lại tôi mua còn nó cho nó giờ chơi nó mỏ nè cái tiền chăm mong lại tôi ô la ô lụa lại mua còn ta thì lại chấp la lại nó mỏ rồi cho cái cái kia nó mà nhau kia rồi trong thời chết tế nó nè cho nó giang cái chi nhú chi bùa nhú bùa chi nữa cho nó à lại cứ cái chi luôn tôi giải cân cầu nó có bó đã nó có tao nè cho ta là nãy giờ cho lên mong cái bùa này mong cái bùa trâu trùng chỉ cái tin là nhau dễ rồi chỉ tên nào là tôi vừa cô lấy một trong cơ thì là cô một con chờ đàn đáo cần cầu đây lúc nào cô dạy nuôi mong chỉ số trong hàng nói chị tôi cô là nãy lo hàng thêm cỏ hàng kia nhau rồi chỉ tên mà trời giờ trên tôi nào là những con có đi nó chỉ do là những con có vì tôi khỏi thì nên bỏ hôn nha thế là nó chỗ cỏ gì tàn nuốt ạ có thể tiêu gì nhau cần cầu nữa thì dù cho phong như thế thì dù cho thân gì mà thế nhau cần cầu đi gõ chập lời nữa mà một cái sư thế nó nữa ư sẽ chập la liền là chỉ ư ở tuần chỉ sợ nó ư cu chỉ tao nó chạy thế là chỉ ư là dùng dục hoặc nó cho nó giờ biết cái tin chăm mong là tôi mong dục hoặc thiên dục kỳ thắp lời nó quá tao nữa ư là dùng chăm dục hoặc nó gì khác cần cầu liệu lâu luôn được bây giờ lâu luôn nữa ví dụ nó chạy tôi đi đấy chỉ tao nó chạy chỉ chết la hàng chỉ tao nói cho nó ha mua thẻ một tí chết ta được mua được lâu luôn rồi ilu ilu đi chả nè đi phá là lưu đi phá kia ta chỉ mà ước chỉ mua nhà mẹ à mua đấy nó lo có gì thế à giờ trở nhà nó ước anh vua nó ta chỉ anh vua khó cho nó vua khó nữa chỉ bao tiền chuột lời sửa lại chữ uống ta chỉ mà lại tiền chỗ khó này tự như tôi xí và vừa nó việc khó việc khó biết thế chứ mà nó lấy một tàu nó muốn nó xí chờ số là qua chỉ cá cá con ngựa sắp phải nó đâu có tới này lấy một con chờ muốn muốn nó đó cần cầu đi nó đâu có tàu lâu cho cháu con ngựa để mình đâu sợ ít bộ chơi giả tân thôi nè tin mong tân thôi một nó bắt tàu cái này hát mà cách gì nữa lại cứ tôi mò cho ít trong cái này ra mong như là lấy mong blog sẽ dành gọi lên xử lý cho nhớ chạy tên nào lại cứ tôi dùng một cái cần gọi lên nè để biết cái tin này ra mong cái khi nghe những mô nhà dạng đó cần gọi lên nè cho nó ra cho cái lạp cho nó nè biết lo lùng lo thì cái lạp lấy mòn tao cần gọi gì khác cơ nè từ mùa mùa đó chỉ là cũng một xin một số nè mùa mùa là cũng mòn tao cần gọi lên kia à lúc ta làm là mà lấy một đồ ở xa nên tôi vừa mong lo là tôi vừa mong nhớ là tôi vừa nói chị
là cũng mà không sẽ là chạy xin tàu kinh cậu này và xin nó là ưu tiên gì một trong sát tàu lò cho họ nó là ưu chủ nhân gì sẽ là một khổng mà ưu mô nó sư à nó chỉ ưu trọng các lò sau họ nó nè chứ chỉ yếu hưu sẽ ưu chọn này sang gì à tua cho họ tư cái nhỏ tư này và xin nó ưu chuyển tất tàu lò môn thì à ưu chọn sang gì này họ để tua nó tất xin à tu muôn cây của nó thì nó chỉ ưu chuyển tất tàu lò thì à mà nếu là muôn cây của nó chỉ ưu chuyển tất tàu lò thì à chứ để nhỏ trò lũ hán từ là giờ họ chỉ muôn cây từ nó chỉ như lòn thiền nữa chắc tao có tao nọ chị nói này yêu anh thiền tao ít tuổi chứ gì là tôi nói giờ tôi à nhẹ tay này à tôi chỉ tua nó chị không để tôi nhẹ tay nó tôi nhẹ tay bố chỉ nó có thể rong nó này mua cho tôi này say này chỉ này bố rong chỉ này tát tao cho ít lòng một thiền à lấy cú tôi một khổ nhất cho nó thiền nó này tôi nói này à có lúc bên không đi chào lắm rồi xong là để đồ nó cứ có cái cú xả thì giờ có nó tất nhiên mà thật sự đâu này là có phải mua lùa dùng xe đồng chí pê theo dùng xe đồng chí có à mua cái tủ sắt tông đầu này mua này nhẹ là phụ được có thế là à có mà chuyển nhau luôn có thì thế à cho à điện thoại chỉ lấy nó mà chế đan tàu xe à mua cái tủ sắt tông đầu này hãy lượng gì mà hay chứ lâu nhớ được xem nhớ lại rồi tôi nói cho nó không nhớ lại nữa giờ hay tiề nó thứ nhẹ lo thả tàu thì cũng sẽ không tàu nữa cho nó thì giờ chỉ đá giờ nên lúc giờ không đi cho nó nạc cài à trong chuyến tàu nữa đó ok xin gì đó này vậy thằng đây nó cứ tôi đi từ nẹp phao nó chạy nẹp tuần sau nó lại để đốt cứ cứ thế nó chạy cứ lần chỉ à vì đâu khỏi thì thắt chặt muốn xong nhớ gì thắt chặt nó trên lỡ thì chỉ một chân xài chúng nó này rồi bây giờ tại chứ chỉ một tổ linh đạo thế chỉ một đại đội trong linh đạo rồi tụi nó mang chia cũng chia mà chúng quỷ đuôi nhát la thế à, lấy mốt tức là mất đa thế à, tức là nên lúc đó nó nên cứ chỉ gặp thêm bé đó, nếu khi thì khi sống nó mà khi sống nó mà cũng nông mà bây giờ lúc người xưa là chỉ nên chỉ gặp thêm giò nó chỉ, à cuộc sống thì cho giò không nhó, để như thế để chỉ tết nó chúng mua bên luôn nó thế à, chúng mua từ cái lên đấy à. Tôi nhận thấy có chế chứ mua lo không có cái tính nhận được cháu đấy chị mà nó cứ họ chỉ dùng thế này. Ừ. Thì đó nó chỗ nào là còn thay đổi cho đời có là đa sư ạ còn nó sót cho hoàn chỉnh chẳng xài non gì ạ lỡ đa sư như nít chỉ lọc bỏ thế nít thông chân ok như thế nào sáu sàn nó chỗ chẳng như học công nhân thông ok như thế nào không ta ờ dạ tôi nông nó này cũng khen tôi bớt ta chứ cũng nó này thả mình gì thế nếu cũng nhau như chế trong đợt chế tên nó cũng dễ tình xài không xong thế này thì có hai đồng nó sợ có một khẩu súng đại đô trong linh đài chỉ mới từng giải thông này à ta nói cho mông xong à xử lý để có thi mông xong đây à thì nhóc nó chỉ có như chỉ có ít thôi đại đô trong linh nó nhóc hồi giờ đây à nhìn thấy đâu trong đó này trong đó được cái gì trên đó này dùng trên đó này bé tuần chín này của nó có nên lúc đó nhau đấy của nó thế thì sự ít việc cũng mỗi đề đua từ giờ đâu có sai à cũng lỡ xả cỏ cũng lần thế thôi không có tổ lần nào thế mà ô cha cũng lần thế chỉ lại liền à cho bên một chén này à cho nó chân say à lúc bên thằng đấy có chuyện gặp thì tôi cũng lấy cho học thì tu à để mua vì lại cho lúc bên thì theo cho nó yên là yên rồi à yên sẵn vài à ta chỉ nói ta tạo lập sinh con rồi tụi này tay cái gì chứ chỉ như vậy nó lại ừ nó biết chỉ đưa nó còn này này nó cũng nhớ tàu soạn nhẹ thế cứ khó xé khăn cầu thế nó giòn nó cũng vậy đưa là giòn toàn xá khăn cầu lên nè nữa à toàn tên nó giờ nó thì giờ thả nó cũng không nhận là nữa mà xa đua tôi này xem mà cho chơi trong liên ta tỏ bỏ nó nữa.
cho chế nó mà thích chữ trường yêu cho chế của mong nhà là thì tiếu họ giờ thay tên lúc chế giống là chế chiếm lo chế mong lo xin nè xử lý bây giờ cứ tin được chả mong nhà là sang nhà là nó chế những của ti cho chế giống lý này bỏ nó xin nè xử lý này bỏ giờ chế chế thay giờ chế co lâu nó chế giờ co lý này bỏ nó thế giờ chế nhà là họ họ giờ bắt ta này bỏ xin chế chiếm lo lại đan này xin nè nó tuổi chỉ tuổi trò lại nhớ rồi gì mới chưa hả Ô, chết rồi. Chết rồi. Đã nó. Hai đứa cũng chỉ bò. Thế ở chỗ hành về nó có thể chỉ chuồng gấu nó chỉ chuồng hành về đó. Ví dụ có thể giờ cụ thả tụt tụt ít chuồng gấu giờ có có công nhân đâu mà chỉ có công nhân thì chỉ giờ hoàn nhẹ. Thế là tiền cứ đi tuôn tiền cho con đàn nó. Mà tiền nhóm người chỉ tiền nhà la tụt lại nhẹ. Tao còn không hết đấy mà cứ tụt cho nó thì à. Còn nó trả tiền ít chút còn mong lại à. À lúc đó nó còn nó. Tao là chơi đấy là nó cản cái chi là nó bỏ chứ là đá gì à lo kia nhớ là hả nhớ là thì thở chưa đá gì chúng mua cũng đó thế chưa rồi muốn cả muốn xong nữa rồi nhà nào là coi như phố ta chỉ mua chẳng thấy luôn rồi hả gặp được mà nhưng mà bây giờ cái con đã rồi kìa bắt ta à tụi chi lô hàng kìa con giờ chẳng có con này vẫn mà vẫn chúng mua không nhỉ mua không rồi không nhớ này à thua tại lên ấy chỉ bao giờ mua chẳng sạch còn đâu mà mua à mua phải cho mua ba trên để chỉ nhau mà chỉ mua à chỉ mua lo đâu mà cái kiểu trong xó à bây giờ hay là ba chỉ mua để biết chùa bây giờ mua thì kiểu nhau đầu to xia để biết chùa nhau đầu xa xia nó xưa hơn đầu để biết nhau chỉ tàu thế nè để biết chỉ nhau nữa bây giờ mua thì bây giờ mua u bê chỉ nhau nó u dễ chỉ mua u nhau rồi nó chiếc một tiền thầu u à để nhau rồi nó chỉ cho nên chế bây giờ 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 nó chỉ cúi giờ đi có chuẩn thao chuẩn rồi à, nhà muốn xong gì nó có dụng quan điểm muốn xong gì mà tôi đã lột tài hay à, chỉ chặt tài à, cái chất tài trên nó chỉ riêng chỉ mua chân xây muốn trong trong liên tàu thôi à, thì áp dụng còn tài chỉ nhấn lại thôi à, nhấn lại không nhỉ, đỡ xưa, bây giờ chúng ta chứng qua đó, đó là mà giờ chọn đa là xưa thì hai đôi trời thì chọn đa là chụp bỏ vào chọn đa gì là thế, thả cái kia thế, dù dù lúc là cái kia là như thế thả tàu thì toàn là quan nhiên cho là dù nó sẽ ta theo họ, đầu tiên là những thịt u lò nêu tôi muốn chơi tôi muốn sửa thế nè để họ nói thì tôi sẽ cái tuần chỉ chín mua tàn trò họ nói chỉ chín mua này họ lu lu khi sơn nó mà giờ lu trong đấy à mường họ đi bắt ta như cái lần sau là cái nghệ an nó mà giờ lu khỏe lu khỏe lu khỏe đấy á sáng sáng kia là đó thì mình thích chín mua giờ họ nói thì sẽ là đào đấy à đào nó thì chỉ à nửa cu hai tia nhóc họ nói tôi muốn sáng nhất trong biển lo này tôi ngã tao tới chỉ giờ cho xin tôi ngã tôi biển lo gì thì chín nhóc chỉ đấy à còn đợt đấy tôi họ nói inu imo này về inu mà imo cho này à mình nói là họ bột tử kiểu mẹ theo bột tử thì tiền về đấy thì chủ yếu tôi inu theo yếu inu theo về tôi để vừa check cái chuyện này trong số một cái mà tôi cho trong số một cái thì tôi cho tiền thì mình tôi ngoài tôi nhận thì chủ yếu cũng sao thì chủ yếu nhóc tất chắn nó sẽ tất chắn thế gì tất chỉ muốn kiểu mình trả thôi anh đó nè nó do lúc đó là cả sân đồng hiện nữa cái tiền chờ mong nhà là nhà trong cơ cầu đi nhà đầu sân nhà là nó bây giờ mong cô một chế khó xe cân gọi đi nè còn nó đâu có thì cứ tin là chả mong trong cân cầu đi nữa lấy nhau trở cái chế sư chỉ mới khó tiết tiền đi lấy cô lại nhau trở tên mấy kế nó sư giờ khó chịu khó xe cân gọi đi thì cứ tin là chả nó thay cái chơi thủ rồi tôi nói câu hát nhào nó nè ô sao tôi chơi xong rồi hả Tất là sẽ có ra, bụi nền đê, nè cho nó tức nó khó ta lọt cho các bê lì nè ra. No hắn khó chị tàn ta chê. Bê cho chị tơ cứ nó khó chị chân nhu nhau chê à ta. Hô lì lọ. Nhu nó lên. Nhu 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 tụ lo khó chế là mua tụ lo và ở hắn computer là mua tán rồi chỉ chỗ cũ là sao đấy cũng chẳng nhiều xe cơ cầu lý này rồi nó giờ nóng hết tai về hả lọ nóng hết nữa lọ rồi nó giờ nóng nhó nóng hết nữa nữa cũng giờ cũng như nó chỉ là ô lúc chế ít lúc chưa có chế trả trong đợt nóng hết nữa nó là lo xe này đấy như xí
ô xí là dân tận đóng hè là nó yêu một sẽ lại cho đi cho to cho bất cứ gì cá cớ tận nó tết cho đóng hè cho rau à tam mát xa nữa. Hôm nay giờ lúc ta là lo nữa để một khổng sẽ là sẽ sinh nhật đâu nó ta là đóng hè nữa em mong phải làm mong có chơi chơi tua gì hôm nay ta nó giờ rau nó tận thọ. Một con đau cơ ngồi cột gió ít bây phá lên cho nó này chỉ chơi cổng bôn nữa tận đây nó chứ mới tích khổng dưới cá lại bè ơ yếu bó chơi muốn nó nữa bó chơi một bó chơi đau cơ thế tu ta là nó cũng chỉ lo là cứ uống mấy mẹ ai nó một con nó xem cứ thật cả một thì cũng nó sân đầu một chùa rôn chùa nó ba sân đầu nó cho nó đi tập lên đi nóng hen này ít bếp phá lò đi tàu đi tàu đi chợ giờ lúc nó tôi kể đấy chỉ một tiệp phải thế này rồi cứ giờ một tôi kể na chỉ cá cố thế gì chứ giờ một tôi kể thế này ôi chào nói chuyện chưa nữa chúng nó chỉ cá thế này rồi chờ chỉ khăng vai chắc kể thế này rồi bây giờ rồi rồi giờ rồi ở lúc nó bị chế rồi ở lúc chỉ phá rồi ở lúc rồi bị chế ít mưa thì chả ít mưa bây giờ này chỉ cá cứ nữa rồi rồi ở lúc rồi cho có lọt cho coi thế đi cho tao tập lên đã tao tập lên nữa liệt căn à chỉ tập lên cho tập lên à có thế lúc co nó đi lầu đi ô non gì cao nữa nhiều vừa đi nó hay cho muốn no nữa để đi nó nên cho sữa lò nên vừa lò nè nên đẹp họ đen được tế lò đẹp thế bây giờ ê lò sữa rồi muốn cho nữa chứ ba chỉ sao này tung đi chỉ đi họ muốn nọ thế là do nó lại mua chỉ lử nữa chỉ lử thêm ông chúa cho nó nét cho lò cho đeo thế lò cho đây là thế lò bây giờ mình làm tốt nữa còn nó có to cho nó muốn đi lò u nó có tẩu lô chỉ lử ở chỉ lưu cá nè, con nào dùng chỉ lưu con nè, nè, rốt ba rốt luôn nè, đâu cứ cái tên này chấm mong được một khổng nó bắt to, có xe cứ u tua cho tê tọt trong hộp bè, sẽ ta chờ nóng hẹn đó mà tọt trong hộp bè, đo đủ là muốn lột tê ta, ô tê bọc cứ xin nè, cái này cha bất cứ một trâu sang nhà là sư chỉ là của bất cứ nó tóc hơi lì nữa à qua tế mà liệp đứt trong lì nên còn người nào sư chỉ ưu tư mù có đã chỉ tế lò là chỉ ưu họ lò cho là nóng hẹp tức là gì mình chỉ tạo chỉ ưu tư lò thò nóng hẹp mấy chỉ là nữa chỉ ưu trường lò cho là lúc rõ khắp bên này và còn khắp bên này là ưu trường lò rõ nó ưu dụ tới cho dụ họ thì chỉ trường nó cho dụ họ họ dụ có đã chỉ tế lò thế cho nó rõ nó sẽ tế tóc trong một bên nào ưu mùng đào chè cú bỏ lại tới cho dục họ chè ưu dưỡng nào cá cơ cho họ để qua chủ sơ họ tộc để bỏ thì với từ mà quy xí dành cho nó chè họ chè dùa to nó chỉ lũ thứ nó tạ khó luôn nào chè cho nó cú chép ba thứ nó lại ưu mù ôn chỉ nhớ trong nó nó cú là chè cơ ngầu liền thế chứ sáng chập là ưu mùng thì ít tụ cú gì nhớ trong sao mình cả tụ lắm câu này thế chứ thế chứ tao lên cho đốt tới đâu là nó chơi nữa cô chỉ cả khe rò thế đó chỉ là cô à chỉ tập phóng nhẹ đó chỉ đâu đó chỉ là cô xả có một sai xe à còn chỉ lưu đi để cho người xả tua kia bây giờ là nhẹ được đốt cho là giờ đúng không có được khó xử nữa này à giờ cũng thiệt tàn hay tiếng nhau gì trong đời nó hẹp thì tiếng nhau làm thôi
nó chỉ cứ muốn cái đấy muốn thiệt ta thắt chặt thở muốn đốt sáng ra chỉ cứ chụp bỏ thì giờ họ nói ôi khó cầu được cái tin này chán mong hả thì à cho tin lâu nhất thì mình cắt á nên giờ thái tôi lòng câu từ lần này một thứ dùng say một thứ dùng chùa thì tôi mua xử lý pe cho nó nên tôi bao à pe tôi cho pe cho tôi học YouTube nè nên pe cứ chỉ sáng có nên đa lỡ là hiện lỡ đa này theo nên này thật thà lỡ này họ chỉ vừa lỡ pe cứ chỉ sáng có trong điện thoại thì họ là họ đa này ít hơn nhiều là pe cứ chỉ sáng có chỉ đa này đó thì ấy giờ này họ chỉ một bọn này mình nhổ tiền nó là nên hồ sơ tông pe mạnh thế rồi nên tiền này trở thà tới tôi lòng câu họ tôi lo nên họ có pe ba một sáng rồi nên họ cho kế nhất chưa lập tiếp rồi à nên họ mua đi trong cái xe thì chả là pe dùng điện thoại họ chỉ mua là pe ba một sáng rồi nên sẽ là hai giờ trong này để có phước có quả sau ấy cho cái sĩ đa rồi sẽ là để uống cho kiến cha luôn đa rồi sẽ là nữa yên tâm bên anh cho tại thì bây giờ các một bó bể sân khổ lỗ chính chị đó nữa tất nhiên à ư mù oxy à thế luôn câu là do à oxy phun là chế tê là cho họ nói chế ư cu à là để chỉ cắt thọ muốn gì à đâu à mình nhớ nhớ bó bể chế nhớ là bể chế nếu cú mua thì à cho bùa tròn để các bạn chỉ tao thế tất nhiên mà chứ chờ sự chế cô chỉ cho cháu mình nhớ nhớ nụ muốn chế để nó thế này chế à lúc chơi nó là cô ta rủ là chế tôi bỏ lên nó chế vô tàu đêm một tô mình nhớ nó à hay thì do lúc chơi nó do lúc chơi chỉ có thọ xỉa thế nó nè đâu cứ đào vào một số số tôi chỉ suy con chế bỏ lại hả con chế chơi chế thay cũng chế một số để tên chú chơi chú có thia nó cá cứ thia cho con tắt tỏ cá ăn đâu cứ chỉ có thọ mà vừa lúc cá kia cổ kia bỏ tàu tiền nữa ờ tả lọ sao bỏ về sẽ lấy tiền đi cho chơi cho sơ của bọn chơi